Ina sir le 7,000 amach ó chósta hir na héireann. 6 lú de hrí ilan orn ach fós éin tá 8 duine in na gúnaíán. An Chilán is faide sel, tarníonn an Chilán se daine ó cheann cán na tíre, agus níos faide ó bhhaile ná sin. Seo rion scéalta fao dhaoine ar in Ileán, a bhí tócaí thar cheire héisiú. Go moch maidin ar in sir tan na Hileánaí a réiteach don lámach rúmpa. Heidir a bharmna tá Marica Lín ón Ísiltíd a gur tús lena chuid éibre le brecon lai. Is Theodórí Marica agus bhog sín seo cúpla míochan le dúirt faoi cheann de na deabanna bhgúlaní fóste. Is le Maicí ó Coníla an teach ceantaí, tá sé chuineál súl dhéar an dulchan cín ó na heach béal deiris. The condition of the house was very, very poor. The thatch on the roof had nearly all disappeared, and the bit that was left was completely rooted up with ivy and nettles and other kind of parsnips. It was more like a vegetable garden now than a roof. Although I did come across a lot of the old ropes, the ridge was kind of intact. All the rest was kind of sagged in, like gone by 2-3 foot, or down, maybe down even more than that. These are hazel scallops. I cut them in Crockwell, mostly, Loughrea or Crockwell, and I split them, twist them, push them into the roof, and that's holding the straw in place. Like bags, yeah. Tá séidirhís farantóireacht do léithúil ag na sir an bhliain ar fad. Tógan an bád cuid an na Hileánaí go dtí chuid éibre, ar an mórthaíd nó ar cheann an na Hileán eile. Ach dóibh siúd atá gobar ar in Ileán, dal wache hasín siad is 6 fára. Tá páric Paul le na chónaí ar in na sir an chuid smúd á híl. Rugam an sir na, tá minn seo gam á híl. Is gaberg am eich líir is nerlantí síir sin a méid. Ní rád a bhí minn seanta mar fad. Mána má tíbhine. Feiceón na harantí smó tháinig ceir le Germany na Fíd. Tá bhaid ní smó airigad an seo. Tá sé cynnig mos as ára bydí go leabhar. Sin an problem sy'n íomhrin sin un rud í sleiceirte. Níl mór an le Germany. Still, tá na daon ágat teachtar náisiir ís, tá sé tagad tíb í láid. Tá sólam go deach borrar ís faoin dain mar bhí se go tísan sin FPsa ar mór an daine ó go póstar inna, so ní an na gasúir an sin. Ach tá súla an áir sé sin go deach sé náis. Well, tám se bhí an bí muidir pléis leis an gára a mí nó mar sin méidir. Rudbeg fataí churas rudbeg gobaiste. Na bhí me fásuas a réchan na bhí mé óg. Bhí bhí sé clochas a de réiteach a tábal a dena chláichis rudí mar sin agus dena gára a seachraig. Hí me go deablaí go bhrean rud sin a beanú a fér a fásar. Fástas in ar an mo chuid beag héins, mo chuid caíre héin agus mo chuid vegetable sé. Bhí go leor an bur le dena réilí nach chuil le dena charbin is. Na full for a dena is é nos fai. Bhí chuilegan in beg nach gachrod acha bach a bhaint téige seocra chaifa fáige sip. An na hibrecha sláintúil sa dáscail ar in Ileán. Fis a dó páiste sa monscail agus fis a ceir scoláire sa nánscail.
Tá sunflower oil is gin seo agus béimiid chuirteach ethanol, so lisagí cetá ethanol, right? Agus béimiid measc le sodium hydroxide and bé an tús legan taobh suas and béimiid John soap ón measc an sin, right? As bloclia Cormac Coin, Ravli and Ochan, Dagasha Seal na Carach, agus a Fostbuan, a Junscum the Cogoshichta, agus Vogsha in Cha, Lana Van, agus Lemon Ray con all the macas and tús legan. Connic mis a popper and fisher the gira moonshort be oliacht and in the sear Kermes Jack and form Ertis agus form an aglum. Fi fatty serms a chak the macher deuce, you know, jitters margera ach it's just on transition, you know, idger naklia go in the sear like fisher jacker but an ish like trace Tommy John Shaw ish goblin ble. Tanismo ruddy and shaw conniana. Like vi me busy in naklia aber ach an seo Tommy is dóigh bhfuil mé níos measa cuisin ach Tommy John na rudí Tommy Gira John. Tá seachtar cailín níos rang chuid mó daine ón Ilan ach ámtí bíon daine teachtasteach ón mórthír chun just fólam gailgus dóigh. Is ionach like bíonn siad fólam faoi Colorado, you know, agus is dóigh nach fáin siad a chance ar mórthír chun fólam faoi sílar an Hilan agus you know, ruddy mar sin san óliach, so being Columúntar John rud cinch difriúil, so is chance an what. And Ruddy Thompson seo nílach bosca tá an agus tá pápéir green graphidoriacht ag a cool. So sir, nar tatu ray just oscail camera fa gá seconds, so ná current camera cur lá there. Ain is okay, doing it mar sin. Okay. Right. Should I? Yeah. Tá mé John na chacan in sir nish. Agus Cammy Gulgan Ishmeon, Jaloon, Jacading, agus Majan Jardine, so Tommy Moon Oliacht and Shaw, agus an in Ishmeon. Vinci Jacker Romanty, so Giver Lesh Nimeshire, but a million in ish, like Shaw and Giver in ish, agus Ta Nimeshire just Tau, so Elaine Fatchy's arms, Vin Crinnel in Ishmeon to knee, so Tavan Anglo Wally Colour Law. Alright, Sarah, John inside, Jill at the hall. Vermont. So Shaw negative, touch Brenna Shees, Ta and Cave, agus and Bod and Shaw to Sulam. Agus an fargar tív seo, so nar tá an picture junt amach ó negative bei sé bailach eile, so bei colored ar tív ceart mar jo, alright? Ó Nilan I máirin I chonílo a chaisi níos mún a lead á síl ar an mórthír. Pósta le Cormac, tá iní na bháin acu, éile. Tá muidir John an plumma. So chéadú eile na electrachas agus an plástra. Agus le cúna dé be sin na luach John go geor. Níis, das go léibh doras. Muidir go steach, cisiúm tú geor stechan. Tá súleg máire agus Cormac go mé a deach nó réghób rivière mí lúnasa I gan 7,000. Ma cáli. Dí hála. Dag me se ina séir nar bhí me cúig bliana déag díis. Mar ní ra éon árteisteméireacht sa scailin ina séir. Bhí sé andeochar in Ilan ága, mar a chéad nar dagmuid a meán fór a chéad bliana ar tháinig muid a reis go dtí an saon, so bhí bug na chábhín sin is bhí sé rí I bhí sé achrúa. Bheith uig nach an níon farige. Sinna bhá dúch muid a gúnig go dánach len cúnig gar an farige. Níis! Tá Michael Francis a headháide an chun an abir thógála a bhuirsú. Tá chuid bhád aoine gur a heachta ná sin ina le, mar tá sé níle saoil chamátaí muna sin ina abir annas na tádan na. Mar I géiste le telefís go le lágúil daoine, eile mar hásába. Agus cad fúta? Tá me sin sé. Cíach nó. Igear. Tá sé thar cíí nach chuir. Daoine bheith teachtar in Ilan. Mar sin níomh chéanana níomh. Tá sé thar cíín. Inis tá rudí áirí tan scailán go dtíon árteisteméireacht. Hén cá go le fáinnig gur chum go réis seo, go éha. Mar tá san níorhá lumsa go dálacha rud céine go éha go gach sí dhéimeacht ag an éis sin.
Le blianta began nuas tá sé fáilís deacra Delaney bailí nua a thógáil nó talam nua dhéanam. Fectar dób nach chuil mór an céide le bheith gur a céadar chunig cínt a bhhair na mílte ó Nilán má tá tú gur a clocha a choirí i do gáraí. Tá sé ggéad ná se ágáil mar tá senis, ní se ggéar an áú dionis. Taine tuiste nefik méidir nar an seíomh a chun clúa go cecha bhfuil bhile sin na éonú do bhainiste ní se a breanna bhar mappaach. Tá a caiile amach seoirne se de dramóg le mar ní nach chu ceadaine chláocha dhéana níos mó. Ní éit an dramóg fi bhecha leis a gláíanana. Bhhailm sé dhéanana bhhailm bhar léad tá mé respons chu bre chláíanana agus go mé síime go bán le túús go bhice siad. Go daine sin bheits roiúnta an meanna se a gnéir sé dionne sin chláisisin. Tá chuganna ggéar an úna beh táhata ag geá a bheit ní seánar ácha sé ná bhí se ar a fuair sé le. Ní bheith franna dionna go gaiir má eala na réalchaí se leog. Tá fergurb, tá fergur go leordaine. Tá mar ní sé ní sac céim fáhan ar a dí se tálú le. Beidir gur chuide go an álan ábrethe Brusselsach. We ceart gon government at an hain se suas ga dír hain le. Gan bet se teach réalchaí tá nach chuile ein chéir leo. De bhar an dhíomhre a bheith bog, deidir le mar ríce dulchan cín iontacha dionne ar an teachín cantaí a tógiú 200 blian óchain. Tá sé scór blianta ó cruútaí ar hana, ach de réir waicií ba jab go air a bhí an tám sin. An sé dús an sin ar stúlar ar mád a breanú go bheith sin teach a dús a chéiriise, I se go gur sí léocht a sa dhéasú le deapaíonna sé be se chelípi se a tricil a bhí ar daine tíoch léanana choú líon le chuúlíanana I réanana sinna tá maiála gur háin sí. Hannig mar ríce isteachar a tíodóireacht nuair a chasaí le coppla fear ísta in Naile. When I was 15, I kind of ran away from home and I came over to Ireland to live here. And met up with 3 elderly bachelors and I lived with them until I was about 20. Picked up an awful lot of old trades and, you know, they kind of lived the way everybody lived back then. They put me up on the roof because they were getting too old to do it themselves. And they basically showed me how to do it from down below and told me to keep at it. Well, a full coat of thatch has to go on over this again. Well, what I'm going to do is level it out, and I don't have to put much on the eaves anymore because I have that well covered. Then when it's all finished, I'm putting ropes over it to give it more of a traditional look. And the next time, when it needs thatching, it can be done the traditional way, the real traditional way, which is loose straw put over it and not to be tying it down. De bhar gaine a bheith farsin ag an Ilan, tá go múntiad in smeán agus in smór sandís ar múntiad in síl. Amach ó dheas nálan na tonta locht marcaithe thomaí, díon an cuideachú a nálachas dúlan ar eithicil scáirdscíála. Gobnit runne just na níomh a bhfuil ceangal láidir acu le ina síl. Níl cínte céithe a tháinig sin seo as chun den chláir as dúlan is dóir. Bhís te a gaiint na cholamuid gur an náhaid ar a tóir agus tháinig sin seo ar a tithebób. Nís nílas agin ceannaid a bhí sin seo ach tá sé peán agus tá cilíná so dóigra sí tamó. Agus is seoidir siad a bhí blingláid aice. A rále nach an seo a bhecha heis éire, ach san áit a bheiceach sé 9 gin go íonaí báma,
i gíthe le chéile. Agus bin an láil ar an aon láidé go fera. Is cínte a meachtain na tín go sí daine ag seampla gabnet le páidir a fada so ar a dochtúir Spánar tríag na daine. Agus bhí daine an ar an ómás aculte a chluisin na bháir a gur seanéir ar a máile na bhí sí héin na páiste ní sin an siúla go sépal ar a dónach. Ach ní ag seampla gabnet rád bhaid agus thuich se a fada lei sin aimsir an éirsin lásach sé cuineán agus dear sé an fáidirí a sé. Ag daine go síán ach ní rán ar a dómáiste agus bhí go chuomhan mar sé chuomhan an pátrúnta ceirláidé go bheith. Agus bín sé sin na lá mór lá síán scail, ní ras síán scail go gabnet. Well, te me bhfuil creidir me go leir mar déon bhil bí me an éifrann sa gáitrí mar sin a chanú. Ní daine na thula go géon éifrann te creidir go. Ach, creidir héin an a réon bhil te me an éifrann te me teampa gabna go minic. Réis na bríonghaidir sin Jimmy sé. Thug sí ha yes. Agus é an áitir stop sí nar lig sí cí. Tá héna mar an áitir, cloch gabnata, céil gabnata, rélig gabnata. Tá go leor áitir a limneach agus a géirí agus a gorca enni in a dír. Creidir mór é daine. Tá sam daine thug taras ar tabaréin agus bhí sí tíine agus nuair a chuir sí bhile bhí chuir sí go dochtúr stúrte gar sí leiste. Tá sí ceappa greid tabaréin for sin leis. John Les Bain and Ross Bain, they did it the Red. No, you were more Jay with our Marsh. I would have done on the Ross and John Les Bain and the Ross Bain, they did it the Red. It is the Marston Spirit. Inniu lá suntasach do bháire agus do chormach. Rábhlíonn tar éis ó bogu go hinna sír. Tá sé de ráis im lá clia a bailú an chuidíarnach a gud stiff. Bhí is an goróid a ggéir go amach in a sír lá cén agus stóid gúil mus cholocinn seo is le a bheith an go amach ag an is seo. Le éh le clánú. Gosteach sa Kitchener. Táid ná ar Rosslán le bh tasam a crí tá an angol ras. Le tiismathirí tá a drithar an seo cumáil le so. A tá gábáile am inis tá bhhailinn sin in sír sa sé an bhór inis. Tá right? Was she Jack or more? Yeah. Well, no need to joke, but just the shit Thorlunish, ní credit to Suskajin Pointer shop, go which at Thorlu, so no taint, just a flushes to Cormcraw, Tom of Ireland, Nishin, and a seer, the shame to Hashin Hlushtad, so it should Jora, Ahas, Nismuna, Brown, more Tomach, the shame to Nishvek Currywada. Shelvish lehuud ag trí ilan orm a feimiú lelinn solas an le. Well, a braid an aimsir. Tá sé an bhharta agus tar éis chóglí go le a cha ar in Ilan tá sé beagnach an am de bhríce imachta ríist. The last few weeks, I was getting the coat work done, the main roof, and after that I put on a ridge. And then the chimney flashing, painting the chimney, whitewashing the cable length. Tá jobs in the key, and job.
Tá sé tí. Tá. Ach mar séí hí searna bhí séí is chuúte. Chuíochan óna ó sé mar sin. Tá séan sé sé be go bes na ghána dhéhil chu bhhaí a ghána dhé. Isteach tín scrá tuéis Evans chuile a heirtí. Yeah, it's definitely one of the worst jobs I've ever taken on. An caiin chéile se caiine tainm chu go muide sin réchan í sam 9 millií sin ra 9 millií a caiine bhí an seo a gúna. I thought it was simple. I thought you would just throw the ropes over and that'd be it. But there's a certain neck to it, and Mikey showed me how to do the knots, and it took me half a day to get the hang of it. He gave me plenty of advice and supervision. Over it and over it. You'll have a no. Yeah. You'll have a no. Yeah. And I must say I made a great friend, Mikey. I was only 2 minutes now today. What's half a day yesterday? I couldn't have done it without him. He says I might be a good toucher yet. When you spend so much time in a place, you kind of get attached to the place and you get attached to the people. It's nearly crying now leaving. Yeah. I'll really miss it, but I'll be back. I'll be back. Tá sé díos léidirta is. Bhfuil níiad méide go fuil me mórráin. Tá mórrán éige sem go déala go mthíal. Táá gon tuú. Tá job amháin eile le déanana ag Pádraig Paul ra bhhain na gréine. Mála sé mar tanna trónach í páda. Tá sé ní sé ná bháid an chuicín sé isteach a déibre le tá sé tá soldas breán. Ní réonéar an seo scórbíon tachan rudbeg achan is tá 8 cín go bhfuirteach í deasan. Bhí an áit se gara go háid mar tá gaoíarna san bhí te go donna agus an áraigh bhú an spréin áraigh te teach go dtí seo. Ní mar am ó Jerry Fowler sus go dtí Jerry Einar nó tá siad uignach. Á siad a neamh léidir trónólan mar seo. Tá se cosúris na fláis. Má tá na fláis é nás. Beamar Thomas na fláis an seo. Tá se go deas. Breanna do bheith mó. Agus an tróna a tuairt Ileonaí ó bhhaile go ina sír a ríist, tá deireadh leis an lá agus deireadh leis an séisiú. An se hagann tá duine go na daine is smúhfuil ar uair in Ileán na ceile chom le brethe sin bléan in na siar a dúna se hagann ag leabhair híos an lé. Fanna í lein fós le heachta nacht á chá Ross na rún agus scéalta damda.